cynnyrch mae pawb ohonom yn ei adnabod ar unwaith ac yn ei alw'n halen yw sodiwm clorid. Sodiwm clorid yw ffynhonnell sodiwm, sy'n feitholyn allweddol yn ein deiet. Drwy gydol hanes, mae pobl wedi bod yn defnyddio halen i gadw cig, glanhau clwyfau a gwneud sepon. Ym maes cemeg, mae'r term halwyn yn cyfeirio at grŵp o gyfansoddion ionig sy'n cael ei ffurfio drwy niwtralu asid gan fas. Un enghraifft yn unig o halwyn yw sodiwm clorid. Heddiw, rydw i'n mynd i fod yn paratoi halwyn hydawdd gwahanol, copr sylffad. Mae dwy ran i enw'r halwyn. Mae rhan gyntaf yr enw yn dod o'r metel, ocsid metel neu garbonad metel. Mae rhan olaf yr enw yn dod o'r asid. Mae hwn yn arbrawf ymarferol gwerth chweil, yn enwedig os ydych chi'n cael grisialau sydd wedi ffurfio'n dda ar y diwedd. Byddai hyn yn egluro pam mae hwn yn arbrawf mor boblogaidd. Ar olwg gyntaf, mae paratoi grisal hydawdd yn y labordy yn waith ymarferol syml. Wedi'r cwbl, y cyfan mae angen i chi wneud yw dilyn dull. Fodd bynnag, bob blwyddyn mae nifer fawr o ddigwyddiadau a dymwyniau yn cael eu hadrodd. Yma, rydw i'n mynd i ddangos i chi sut mae paratoi grisialau copr sylffad. Rydw i'n mynd i dynnu sylw at lle gallai pethau fynd o chwys, a lle rydym yn mynd i fod yn defnyddio dull mwy diogel na'r un safonol a welir yn y gwers lyfrau. Ond peidiwch â phoeni, rydym yn mynd i ddilyn yr un camau mewn ffordd fwy diogel. Y peth cyntaf i'w wneud yw gwisgo cyfarpar amddiffyn y llygad. Rydw i yn nawr yn mynd i fesur 15 cm³ o asid sylffiwrig gan ddefnyddio silindyr mesur a'i ychwanegu at diwb berwi. Nesaf, rydw i'n mynd i lenwi hanner y bicr hwn gyda dŵr poeth o'm tegell sy'n newydd ferwi. Yn nawr, byddaf yn ofalus iawn yn rhoi'r tiwb berwi yn y dŵr poeth am tua 2 i 3 munud. Wrth i mi aros, byddaf yn paratoi'r bas. Mae angen i mi fesur rhwng 1.8 a 2 gram o bowdwr copr ocsid du gan ddefnyddio cwch mesur. Yn nawr, ychwanegwch hanner y copr ocsid at yr asid. Symudwch efo nôl a blaen yn ysgafn. Yna, rhowch y tiwb berwi yn ôl yn y dŵr. Mae'r dull hwn o gynesu'r asid sylffwrig yn fwy diogel na gynesu ar losgydd bensen, oherwydd mae'n lleihau'r risg o arllwys yr asid sylffwrig poeth wrth ychwanegu'r copr ocsid. A'r risg o asid sylffwrig poeth iawn yn gorlifo dros y bicr pan fydd y copr ocsid yn cael ei ychwanegu. Gan fod adwaith cyflym yn digwydd, pan fydd yr adwaith yn tawelu, ychwanegwch weddill y copr ocsid. Fe sylwch fod rhywfaint o'r powdwr copr ocsid du yn weddill. Gadewch ni dreulio munud neu 2 yn meddwl am yr hyn sydd wedi digwydd yma. Cofiwch fod halwyn wedi ffurfio drwy niwtralu asid gan fas. Mae copr ocsid wedi adweithio gyda asid sylffwrig i ffurfio copr sylffad a dŵr. Mae hwn yn adwaith niwtralu gan fod yr ionau sylffad negatif wedi adweithio gyda'r ionau copr positif i ffurfio copr sylffad a dŵr. Fe wnaethom ychwanegu mwy o copr ocsid i sicrhau bod yr adwaith yn gyflawn a bod yr holl asid wedi cael ei niwtralu. Yn y cam nesaf hwn, byddwn yn gwahanu'r cynnyrch, copr sylffad, o'r adweithydd heb adweithio, ocsid copr, gan ddefnyddio hidliad. Byddwn yn defnyddio papur hidlo rhychiog. I wneud hyn, byddwn yn dechrau drwy blygu papur hidlo yn ei hanner. Ei agor a'i blygu yn ei hanner eto. Ac unwaith eto yn ei hanner. Yna, byddwn yn dechrau gwneud mewnoliadau rhwng y segmentau hyn. Dyma un wnes i'n gynharach. Rydw i wedi gosod twmffat hidlo yn barod mewn flasg gonigl 100 cm³, a byddaf yn gosod fy mhapur hidlo rhychiog i mewn i fy nhwmffat. Yn awr, rydw i'n mynd i dywall y copr sylffad i mewn i'r papur hidlo. Byddwch yn ofalus wrth dywallt nad oes dim o'r hydoddiant copr sylffad yn mynd dros yr ymyl. Mae'r hydoddiant copr sylffad yn nawr yn diferu drwy'r papur hidlo i lawr y twmffat hidlo i mewn i'r flasg gonigl. Ar tu mewn i'r papur hidlo, gallwn weld rhywfaint o copr ocsid du.
Mae'r copr ocsid yn anhydawdd ac felly ni all fynd drwy'r papur hidlo. Dyma'r gweddillion. Yn awr, mae angen i ni gael gwarad ar ddŵr dros ben drwy anweddiad i wneud hydoddiant copr y sylffad crynodedig. Cyn i ni ddechrau, mae angen i mi ychwanegu 2 i 3 groen gwrth-ergyd. Bydd y rhain yn helpu i sicrhau bod y berwyn digwydd yn ddi-draffedd, ond nid ydynt yn adweithio ag unrhyw un o'r grynonau yn y fflasg. Yn awr, rydw i'n mynd i osod fy fflasg gonigl ar fy nhraibedd a throi'r llosgydd bynsen i'r fflam rhuo las. Mae'n bwysig eich bod chi'n gadael iddo fyd ferwyn ysgafn am 2 funud yn unig. Os ydych chi'n clywed unrhyw dasgu neu synau popio, mae'n rhaid i chi ddiffod y gwres ar unwaith a pheidio byth a gadael i'r hydoddiant ferwyn sych. Rydw i'n mynd i ddefnyddio'r maneg gwrth wres i dywall yr hydoddiant poes i mewn i'r ddisgyl anweddu, neu'r ddisgyl petri. Tywallwch ef yn ofalus. Os nad yw'r grisialau yn ffurfio'n gyflym, gallwn ddefnyddio splint pren a iosod y tu mewn i'r basyn anweddu. Bydd hyn yn cyflymu'r adwaith gan ei fod yn creu arwyneb garw i'r grisialau ffurfio arno. Fel y gwelwch, rydym wedi cynhyrchu grisialau copr sylffad anhygoel. Os byddwch yn ei gadael i oeri yn araf dros nos, gallech hyd yn oed cael grisialau sy'n edrych fel hyn. Gallech chi cael eich temtio i fynd â nhw adref, ond mae'n bwysig nad ydych chi'n gwneud hynny, oherwydd mae ganddynt 3 symbol rhybuddio am beryglon. Gan eich bod chi'n gwybod sut i wneud grisialau copr sylffad, gan ddechrau gyda ocsid anhydawdd, beth am ddefnyddio'r 1 dilyniant o gamau i wneud halwynau hydawdd eraill? Bydd angen i chi ddechrau drwy ganfod pa adweithyddion i'w defnyddio, a cofiwch ddefnyddio'r taflenni diogelwch myfyrwr i wneud asesiad risg cyn i chi ddechrau arni. Beth am ddefnyddio'r adnoddau ychwanegol sydd yn clwm wrth y fideo hwn i ddylunio cynllun i wneud grisialau sinc sylffad neu gopr clorid? Diolch am wylio, a gobeithio y cewch chi hwyl ar eich arbrofion, ysbrydoli eich addysg a'ch dysgu.